Hederlez ayın 24-ü 1992-ci yılda, gün, açan Çadır dolayın poliţiya uzmannarın cannarı kahırlan doldu. Şindiyädän dä sensellerin hem yakındakıların cannarı yanık kaldı. O günü geçindi Çadır dolayın yol poliţiyasının uzmanı Georgiy İvanoviç Sırtmaç. Hederlez ayın 24-ündä Çadır kasabasına geldi diversiya takımnarı Kişinövdan. Açıldı ateş, Grişa düştü, silahlan uruldu. O kendi ölümünnän kurtardı Çadır kasabasının yaşayannarını. Çoyu bilmeer, ama o kahraman, adı da büük. Сегодня пришли коллеги, друзья, все вместе пришли к нашему другу, сослуживцу Сыртмач Георгию Ивановичу, который в 1992 году, 24 мая, был застрелен в городе Чадыр-Лунги при защите населения Чадыр-Лунги. 30 yıllık oluşların pay alannarı herzaman gelerlär o nışan taşın yanına. Georgiy Sırtmaçın duuma günündä, küçük ayın 26-sında, çiçekleri getirerlär. Onnarın kalpleri büün dä kahırda. Ortakları büün dä onu unutmadılar. Georgiy Sırtmaç kahraman gibi durguttu te onnarı, kim geldiydi kaldırmaa düüş hem insannarın yaşamalarını almaa. Целеустремлённый, очень энергичный. Çalışkan, büük havezlän işini götürärdi, halizdän adamdı. Çoyu ondan alardı örnek, bän dä onnarın arasında. Пример брали с него очень многие, и я в том числе. Miliţiya uzmanı Georgiy Sırtmaç baba mart ayın 1-indä 1988-inci yılda oldu. O gündän hem bitki kıpımınadan o üüsek uurda kendi işini götürdü. Если театр начинается с вешалки, то полицейский с формы. Вот форму. Nicä deerlär, ani teatr çekeder askıdan, poliţiya uzmanı onun rubalarından. Poliţiya giimneri sansın ona deyni dikilmişti. Herzaman rubaları ütülenmiş, pak, hepsinnän ii lafeder, insanı sayêr, işini dä götürer ii. Могу сказать только хорошее об этом человеке. Жаль, конечно, что он так рано ушёл с этой жизни. O sade 31 yaşındaydı. Sade 4 yıl işledi poliţiyada. Çok işlär etiştirmedi yapmaa. Etiştirmedi annatmaa, sevinmää, etiştirmedi yaşamaa. Вот он был такой очень даже. Всегда всем помогал, со всеми он был в хороших отношениях, никогда ни с кем не ругался, никогда с кем не, ну, ругаться как? Никогда ни с кем не ругался, но у него Te ölä o kişiydi, hepsinä yardım edärdi. Kimseylän çekişmäzdi. Onda yoktu vakıt kavgalara deyni. Gecä-gündüz işlärdi. O sansın duyardı, ani neysä olacek. O avşam adadı, ani bizi şaşlaa götürecek. Hazırlamıştı yaanı, ama hepsi kaldı. Sabaalän üürendik, ani o yok. Genç gitti. Lääzımdı taa yaşasın. Принёс готовые в кастрюле маринованные шашлыки. Всё, так она и осталась. И утром звонят и говорят, что вот такое вот случилось. Молодой был, жалко очень. Sade 7 yıldan sora, 1999-uncu yılda, Georgiy Sırtmaç kabletti Ştefan Çalmari yaptıkları için ödülü. 2018-inci yılda avtonomiyanın üüsek ödülünü Gagauz Eri ona verdilär.